Cule taksa tla bang zet nan si, hnaṭuan phah nan si, a cumi karlak te ah caan pek in i nan khawm aw ngah thei hi zohṭhim nan tlak ka ti i ka lo uar zet hai. Ele tuizan ah thangṭhatnak hla sak tla ruah lo pin i caan pekmi tla remcang lo hmansehla Pathian sunlawinak ah tla amrana pek te tla na nei thei, pek te tla cun lungawi, khawm hruaitu siseh nan zate parah lungawi si ti kha lungawi thu ka lo sim i Pathian in taksa thinlung thlarau damnak thluasuah malsawmnak nanmah le nan sungkua hna thar ten lo pe hram seh. Amen. Amen. Asile hmaisa in thlacamnak te ka nei ta ke. Jehovah Pathian nung le thianghlim, tuizan ah na fale pawl khua kan khan le duhthu kan sammi tla a tak rori nangmah biakkhawmnak program in tuahsakmi kan hmuh tikah na zaangfahnak kan don kan co si, kan lungawi tuk, lungawi thu kan lo sim. Tuizan ah Thuthang ṭha ihsin thazaang kan la khawm tum sal i Thlarau Thianghlim Pathian kan nun i kan ṭulnak zawn te ah mal in sawm in le kan damlonak par khalah damtertu na sinak langter in le thlarau ah hlawknak thazaang thar kan hmuhnak ni le khua zan a si theinak dingah na malsawm thluasuah kan hnenah thlengter ko aw tiah na bawmnak lo dil in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Amen. Aw sile tuizan hi thazaang lak tlang dingah Bible catlang ka hrilmi kha i tu hrawngte keimah i nun i ka ruatmi thazaang ka ngah phahmi le ka nun i ummi te kha yang kha lo si le i tuizan te ah hi thazaang la tlang sila tiah kha ka Bible catlang hrilmi te kha cu kan theihlar zet ṭheumi Thufim a tumpi 30, a fate 24 sin 25 kha sisehla, 28 tiang khi a sa paipai khat sinan vun sim ṭheh ding kha a rei tuk ding ruangah i a chet pakhat maw pahnih, pahnih hrawnghrang te kha sim man kan vun zuam hnik ke. I cumi kha Thufim bung 30, cang 24 le 25 kha ka siar ding i kan ṭhumawknak dingah kha aw ka vun siar ke. Leilung tlunah a fate zet nain a fim zetmi ramsa pali an um. Cui pawl cu an tha a cak lo nain ṭhal caan ah rawl a sek khawl ciatu sihte. A thu kan siarmi te hin kan nun ciar ah Bawipa in a thar ten mal in sawm seh. Amen. Amen. Aw, Bible ca sung kan zoh tikah Job a tumpi 12 a